Mising réngam sé ngoluk Mer Tinigoriya sok kangkan kangkanné bírmé bulu. Ngo bírmém dung dei, okoipé lagima baru. Ngo yamdém sin latubo. Eitu koi dilu aru. Kangkinsubo yé Mising réngam, yamé kídídém, takam sé dík Mer Tinigoriya dolu sok member dík kangkan dakji nolu agí kasutoka, aru nolu jodi kalíksudo mílo hok gígela, bondobos langka. Acha, amin okkon bírmé nokké? Bhagyashree Singkrang. Bhagyashree Singkrang, okot poridubo? Class 11, first year. Oke. Rima Singkrang. Hima Singkrang. Rima Singkrang. Aru bírmé ké? Sita Devi Singkrang. Aru sab nolu po:rag sém kapé mésudang sé po:rag program so? 5 bosor murot do po:rag sém patila aipé mépodak, odokké silo aipé mépodak. Okay, thank you. Acha, nadu ngok channel dé. Adiri channel dé apuni subscribe bilang, aru like, comment, share bilang. Okay. Aipé mane asinang okannam ba ménggapnam sé po:rag sok mane ager taru dokkon? Sé ngolukké po:rag sok ager taru dé. Sémpida ngolukké tu bírmé ko bai ko tu motép gídak. Édé mane silo ngoluk 5 bosor po:rag so akon dé airupé motép gídak, appí dé motép gídak, silo appí dé so kangkinsuyekupé émna. Gírík munsurang, mépo munsuyekupé émna. Silo je bírmém kabék munso, soma nirman ko kabékto, aru ainé aimang ko ngolukké Mising niyom ko mibu galuk ko génam ko kabékto. Aidak mépé émna ngolu. Ibi gase appíng leke gami gada appí dém génam dém kayekupé émna ngolu. Odok légangé sé ager sim gerpar. Aipé, thank you, dhonnobad. Hello, Mising réngam, ngo Profulla Noro bí. Adiri YouTube channel so takamém kumríksudung, ngo dung supak Mer Tinigoriya dolu sé, sé ngoluk magbo érangko, kaké nyanyi érangko, ngoluk méyum durasuto, so durasugela, dolu so, sokké hé buluk dolu sé, po:rag ko dung, po:rag dopé gídak, nolu thumbnail aru title dém kal kindungai pébo, po:rag dok okoi ko nolum léngkanye, kalangka. Mising réngam sé gate gípítubo. Katoka, katoka, minom yambuk, yambuk idu. Pé mésurang po:rag sé. Oh, botor sépak yayé bulu hi, ap takamé majok, madir mo. 4 din karjosuchi okote solai la. Kangkanné, kangkanné bírmé bulu. Géyumé, bomyumé, soyumé bírmé bulu. Bulu kangkanné soyumé, kangkan kayumé génam bomnamé. Oh, amdé. Tato otu dé okkon? Ngolu mosang gégéna maudém kayang kalai dungkandaga. Kayuma, kayuma, gélap, gégé bom gélséna maudém kamano lai dungkanawa, iya. Jiyori, amin okkon? Ngokké amin Monica Bori. Okol gídung? Utabil. Acha. Sém nolu kapé asinang odang ba aidang émna médang? Kapé asinang odang mane po:rag so ajon arobém ríksudakku. Ajon arobém kali mane dakku bonna. Asinang do utsob dak bonna. Dhonnobad. Kaiko, acha ajjoko, amin okkon? Rakesh Sungkurang okkon. Rakesh Sungkurang. Sé dolu sok? Sé dolu sok yame nang. Oh, acha, acha. Takam, omé jiyori kídídé so kumpasugel gíayeku. Írgapé? Aiyopé? Ayo. Mising réngam, so nolu kabek dupé sé Mer Tinigoriya dolu sok bikhek muikho tani kídí dung, ngoluk Dekha Bora, Tini Bora aru Don Bhorali. Bulukolok ngolu doyingko tatkílai ngolu kinkílai po:rag dé okkon aru inumi. Ngokké dolung Mer Tinigoriya. Ngok Goroimari, district Lakhimpur. Ngok amin dé Narendra Payeng ta. Ngolukké Mer dolungé. Sé po:rag sé mila, sé dolu sokké, ba sé ngoluk Mising réngam sokké. Mising réngam sokké kapé aidang ba unnoti okkon sém kapil idon? Sé ngolukké, sé po:rag sé, ngolukké tato yaké lendolokké ngolukké mane niyom ko kakang Mising lokké niyom émna. Édém bila. Sé po:rag sé 5 bosor, 5 bosor murot tímílo mane amargé aidak. Aru ampoti té aidak. Appíng mane kinam ramnamé gamang. Édém bila mane ngolu sé 5 bosor, 5 bosor do Mising niyom sim mopadak. Édémpé nai. Kuni? Amin Dhoniram Sungkurang. TMPK lo kai? TMPK lo kai ma. Jila committee leader. To, so, po:rag so na, nolu dolu so, okko okko ager tarungém mane duda. Ene karjosuchi okko okko duda? Karjosuchi émpénam dé ngolu so, malok ebong ngolu sé ager taru sém gerep bom do ngolukké appi longolok ager tarungé sé. Malo dungangé silo kíddíng donam tínam ager taru dé ngolu geriye do germango dapé. Ngolu sé po:rag sé ngolukké Mising lokké gídí sipiyo. Sém ngolu dítak ango angolo. Sé kai so, okainé dé, ubidané dé dítak ango mabong. Ékí mamílo lakkém ludai dítak ango mur mur do émpé ngolu po:rag dém típai kapila émyémílo po:rag dé ngoluk Mising lokké gídí sipiyo. Yame mímbír, miné míjing kídar dé, amarík ila, dítak dokké mur do, ngolukké amír asi kídar dé, okolai kostonam okolai pamín gamín sunam dudak, édém bulum kangkanpé yirka paka mínsulangkula, dé, ramnam kinam kídar dé, dekkoi ramdak kidaga gom, tekkoi geng paka mínsudaga míngologom, édém bulum mikpan suyépé émnai ngolukké sém kangkanpé, appiné ager tarung kokki, ngolu dítak ango mure mure ngolu sém dodo, sé, ngolu prothompé ngolukké, supak tu Misingpé ngolu prai appídém lungamla mada. Tiri Bora, Dekha Bora, Dhon Borali, Barík, Udani, Borani, supak gam sin lendung ngolukké dolung dolulo. Édé gam kídar dém, Tiri Bora, Dekha Bora kídar dém, supak yama takbong ngolu. Édém yamang gelam ngolukké supak amli pitgot. Ager tarungém ngolu supak lemngo kopé guri gelam ngolu ager taru dém gerep bompom na médung dokké ngolukké donam ager tarung lopé gaye. Sé ngolukké gídí sipiyo, Mising lokké po:rag sé. Boku tato yayo bulukké ili kamé, ngolu sém émpila takam Misingéi. Sé ginmur polo araso, sém, édílo ngolukké singgi gimur, singgi appun dé punye song, tagat appun dé punye song, oddoi sé ager taru sém ngolu gerpénam pidak, dé lukhang agom dé ngolukké deo bona.